Hola amigaxos de YouTube, hoy les voy a enseñar a hacer un pastel para sus perritos. Bueno, lo que vamos a necesitar es agua y croquetas para perro. Ya que tienen eso, lo ponen en un plato para después machacarlo sin piedad, así. D D J D J J D B D J D H D J D J D J D A B L L D F F R R B D. Ok, y cuando ya esté todo se lo dan a sus perritos y ya fin. Ufas H, miren qué bonito perrito. J S J S J J S H E B A S H S S S S A